Saudara penonton pendengar sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama kami satu rombongan Lenong Betawi Tradisional Panjak Seni, yang mana masih tetap dipimpin langsung bersama Bang Raju, diwakili bersama Bang Kiplay Barok, dikoordinatori bersama Bang Usup Pitung Kembar, dan tentunya diasuh bersama Ibu Koko. Yang mana masih tetap beralamat di Jalan Haji Saili, Gang Nusa Indah, RT 004 RW 06, Kelurahan Kemanggisan, Kecamatan Palmerah, Kota Administrasi Jakarta Barat. Kami ucapkan ribuan terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat beserta keluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami satu rombongan guna untuk menghibur keluarga besar Bapak Sohibul Hajat dan juga para tamu undangannya. Pada malam hari ini, kami segenap karyawan-karyawati yang terkibar dalam kibarnya Panjak Seni telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu jalannya cerita atau lelakon atas permintaan keluarga besar Bapak Sohibul Hajat, yaitu Bapak RT Acim Robi, meminta cerita yang berjudul Cambuk Maut atau Terjadinya Pendekar dari Gunung Jiu. Pepatah mengatakan lain lubuk, lain padi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, lain sutradara. Apabila di dalam cerita ini terdapat kesamaan tempat, nama, atau kejadian yang sama, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon atas permintaan keluarga besar Bapak Sohibul Hajat, yaitu Cambuk Maut atau Terjadinya Pendekar dari Gunung Jialu. Selamat menyaksikan. Sepanjang bertali sutra, lalu bakar tulang nona baunya sakit. Dilihat gampang dipegang susah, ibarat bulan di atas langit. Ya, gonjal tersebut baru keluar dari rumah. Sedikit ingatan gonjal sebelum seperkawana diruji pendapat bagaimana jadinya. Sayang disayang, diri di gunung, nona jatuh di tanah. Aligung ada saya bilang ali-ali diguna, aligung ali diguna. Barok sebutannya baru keluar dari rumah tangga. Ah, ingatan Barok belum tunggu kawannya kir pendapat apa jadi. Burung terkukur, burung garuda, sayang di saya, tukang laminya menjual kain. Burung terkukur, burung garuda, sayang di saya, tukang laminya menjual kain. Mau syukur kagak ya udah nona, mau syukur kagak ya udah, masih lamanya cewek yang lain. Jalilah jali ini lagunya nona, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Alikum alikum, sayang disayang siri di gunung jatuh di tanah. Hati bingung kena diguna Bang Wira, hati bingung kena diguna, diguna ada sama yang mana. Jali jali ini lagunya Bang Wira, jali jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Ribu-ribu anak macam, sayang disayang. Bacok, bacok. Buset lu. Sentimen nama gua. Bukan masalah sentimen, kunyuk golok lu beneran. Siapa? Ini golok lu. Mana golok beneran? Itu. Eh dibayarnya nggak beneran. Gua punya abang mau mampus. Hei, Ya, sini. Namanya kita main lenong. Main lenong. Mainnya bohongan. Mainnya bohongan. Sumpah mah gua kesel sama lu. Gua kesel. Oh, tangan doang. Tangan doang, bukan begini. Gua mau ngasih tahu, Bang. Lah, gua tadi bagaimana? Lah begini nih, namanya kita kan sama temennya. Temenan kita, main lenong. Gambarnya begini doang. Cuma begini. Masalahnya di mana? Laga doang. Aduh. Mau mampus emang lu. Eh, kita main di mana? Ini. Meruya. Gua ada kalau kagak salah denger-denger di Meruya. Ah, Lenong kalau banyak bercanda ya suruh berhenti. Betul. Ini hari kagak pakai bercanda kita. Maksud tujuan lu datang ke rumah tangga gua, lu ngapain? Maksud tujuan saya mau menanyakan pekerjaan seperti dulu lagi. Oh, lu nanya pekerjaan. Iya. Eh, Boncel. Ah, Lu kagak bisa mutusin. Lah bagaimana? Ini hari kita punya abang Ato lagi. Kita masih punya abang. Ayo kita berangkat ke rumah abang kita. Kapan waktu kita berangkat? Berangkat, Bang. Ayo. Baik ke rumah abang. Ya, perempuan yang tersebut baru keluar dari rumah tangganya. Sekelebatan Rebon dibilang setan. Di mana bangke macan berserakan, itu Rebon punya perbuatan. Iya, sebelum tunggu siapa yang datang, kir pendapat apa jadi? Riam-riam si Bangkayulu, sayang disayang, jambula hijau jatuh di tanah. Riam-riam si Bangkayulu, sayang disayang, jambula hijau jatuh di tanah. Diam-diam kabarin dulu, diam-diam kabarin dulu, kalau jodoh masa kemana? Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, katanya jali apa maunya? Itu udah sampai. Nih, rumah abang kita Cirebon. Ini aja rumahnya. Lu kedor. Gua kedor. Orang yang nongol, pukul. Orang yang nongol pukul. Ya. Bang. Wah. Dinding ada jonjang Semarang, sayang disayang, ambil pisang di kampung Duri. Dinding ada jonjang Semarang, sayang disayang, ambillah pisang di kampung Duri. Si Boncel. Tolol lama tuh anak. Cel. Boncel. Buset. Sini lu. Pakai wig copot. Lu ngapa? Jatuh. Gua kirain si Rebon yang jatuh. Lah gua setan. Lu jatuh. Ah, duren jatuh mahal. Rebon. Rebon. Keluar lu. Bang Rebon. Sayang disayang, diri di gunung jatuh di tanah. Ali gumada, ali di gunung. Sayang disayang, diri di gunung jatuh di tanah. Hati bingung kena diguna Bang Wira. Hati bingung kena diguna, diguna ada sama yang mana. Gali-gali delima merah nona, gali-gali delima merah, anak yang manis janganlah marah. Naik gunung, sayang disayang sampai di gunung. Bang! Iya. Loh. Boncel. Ini bangku menatu. Tuh ada lagi. Duduk loh. Ji. Bangku kagak ada kakinya kali. Rumah pimpinan ubinnya bolong. Maklum. Di si jasa. Tadi lu maju-majuin mulu. Ih, bagus ini tuh. Ngapain sono? Ih. Si PA. Ya, Jadi begini, Pak. Kedatangan saya ke rumah tangga Abang. Lu kasih tahu kedatangan kita. Mau kasih tahu. Lu kasih kasih tahu dah. Ya, gua mau kasih tahu. Kalau lu kagak kasih tahu dia kagak tahu. Lu nggak bakalan tahu. Makanya lu udah kasih tahu. Gua kasih tahu. Sebab kalau kagak kasih tahu. Gua salah mulu sama lu. Ngomong lu. Jadi begini, Bang. Gimana? Kedatangan saya ke rumah tangga Bang Rebon. Iya. Kan Bang Rebon tahu. Berapa tahun rumah tangga saya kagak masak-masak. Nah, Datang si Boncel. nah, Nambah tanggungan. nah, Nah, Yang kata berat, kopi aja kagak ada. nah. Abang ada bagi jadi saya. udah bertahun-tahun lu kagak masak-masak. Lu kagak hajatan. Lu, Jangan hajatan. lu kata masak-masak. Apa masak-masak? Kalau Bang Robi wajar masak-masak dia hajatan. Ayo Robi. Iya. Ayo Robi biarin dia lagi mikirin noh. Maksudnya lu udah lama kagak masak, dapur lu kagak ngebul. Mau masak, dapur gua kagak ngebul. Lu bakar. Kedatangan ke rumah tangga gua lo, kagak salah dan kagak bukan. Masalah masak atau ngerokok, Iya betul. itu emang udah dari dulu. Nah sekarang kan saya datang ke rumah tangga abang. Ah. Bagaimana pendapat abang? Pendapat lu, pendapat gua. Nah betul. Nah sekarang begini aja, gua nggak bisa ngasih pendapat. Nggak bisa ngasih putusan. Karena bisa ngasih putusan. Maksudnya? Karena kita masih ada abang sepukuruan. Oh kita masih punya seorang pimpinan. Betul. Kapan waktu kita ke Ini rumah hari jangan lama-lama rumah tangga gua. Ayo. Mungkin dia ada. Berangkat. Berangkat. Dor, petong. Bunyi peluru 12 kantong. Jauh gua tembak, dekat gua potong. Bangkainya orang meruyak yang ngegotong. Dulatif yang disebut boleh dikatakan tinggal di hutan Kialu, beralaskan tanah berdindingkan papan. Maya bergeletakan pada kaku, Dulatif punya perbuatan. Pengingatan Dulatif, mimpin anak buah 44 orang. Yang 40-nya mati, sisa 4 orang. Baik, sebelum keluar dari rumah tangganya, goleng kepala, lenggangin tangan, angkat kaki selagu-lagunya. Baik, tunggu siapa yang sampai. Hei, ada sampah. Kayak orang-orang setan. Nah itu lu tahu. Lalu ngapa kepengki-pengki? Hei, jangan receh-receh di rumah tangga gua, lu tahu? Buset, mas gua kayak orang-orang. Nah itu dia. Iya, siapa lu? Gua siapa? Boncel anak mana? Lu bawa kabar baik apa kabar jahat? Kalau lu bawa kabar baik, lu pulang. Kalau lu kabar jahat, lu ngadep kepada gua. Di mana lu? Bego lu. Pindah lu ke kiri. Tunggu. Apa lu? Gua jangan berantem sama gua. Buat, buat. Ya, Masih bisa ngelawan. terus Main Carter. Carter. Minggir lu, kagak becus kerjaan lu. Eh, lu belum tentu mampu. Pak. Keluar. Kali di gunung, sayang di sayang siri di gunung jatuh di tanah. Hati bingung kena di gunung. Hati bingung kena di gunung. Di gunung ada sama yang Gali-gali ini lagunya Bang Wira. Gali-gali ini lagunya. Katanya dari apa maunya. Ngapa lu? Lah sundul. Apa? Golok mah sundul. Mau 13 jahitan. Buset deh. Lu begitu aja pada keok. Ah. Lu lihat gua nih. Bang, Siapa? gua. Gua. Gimana kabar? Oh lu, Gua, Bang. lu Rebon. Ngapa? Lu belum salaman. Enak banget tuh. Buset, lu biar sopan kalau sama pimpinan. Sialan lu. Gua mah bak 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 bak. Lu mah datang-datang begini gua juga bisa. Bon, Makanya biar sopan kalau ke rumah abang. biar sopan. Iya. Ini jago pukul. Gua pukul. Ini namanya kita ngormatin abang perguruan. Gedik. Buset deh. Begitu. Bang, Iya kenapa lu? katanya kagak adil. Kenapa maksud lu? Dia datang, bang. Maksud lu? Uji kemampuan. Oh jadi lu penasaran sama gua juga? Maksud lu apaan? Sayang disayang, Madinah celentang teladanya. Sedang itu sedang disayang sayang, sedang ditiru sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Jalilah jali bila muda sayang. Eh. Kenapa lu? Orang temuan gua yang ngembarin duit lu lari. Golok. Ngeluarin golok. Lu Eh, Rebon. Goro-goroan. Bang, Sini. Maksud lu apaan? buset. Datang ke rumah tangga gua. Maksud saya begini bang, ke rumah tangga abang. Maksudnya? Ya, saya nguji kemampuan abang. Jadi lu masih penasaran sama gua? Masih penasaran. Begini. Rebon. Barak. Maupun bonceng. Sekarang lu baris di hadapan gua. Sekarang gua tanya sama lu. Maksud dan tujuan lu apa datang ke rumah tangga gua? Begini. Boncel. Terima kasih Bang, terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Gimana Rebon? Iya, kedatangan Boncel ke rumah tangga saya beserta Barok. Minta pendapat dari abang. Dia udah berapa tahun-tahun. Begini. Memang kedatangan lu bertiga di rumah tangga gua. Udah gua arepin lu tahu. Betul, Lu ingat lurah yang bernama Dul Hamid. betul. Dan sekarang duduk menjadi lurah daerah Majalengka. Dia udah 1 sampai 2 bulan gak datang ke rumah tangga gua lu tahu. Masalahnya di situ. Makanya itu, lu gua perintahin. Lu samper ke Dul Hamid, tagih janji dia. Mau tahu lu kenapa? Sebab apa? Daerah Majalengka, sebelum dia duduk menjadi lurah, pagi jadi lurah, sorenya mati, siang jadi lurah, malamnya mati, lu tahu. Betul. Atas perbuatan siapa kalau bukan gua sama Dul Hamid? Nah, itu dia. Kenapa saya datang ke rumahnya si Rebon? Karena udah berapa bulan ini kita tidak pernah dapat kiriman. Nah, sehubungan Dul Hamid ikar janji kepada kita. Sekarang jangan lama-lama lu di rumah tangga gua. Pergi ke Lurah Dul Hamid. Tagih janji dia. Cara baik-baik. Andai kata cara baik tidak ngasih. Matiin dia juga. Matiin. Matiin. Kapan waktu saya berangkat? Berangkat lu Ayo. sekarang. Baik. Saya iringin saya punya anak buah. Bagaimana sepak terjangnya? Iya. Kiran namanya. 12 tahun menjadi seorang keamanan di rumah Lurah Dul Hamid. Sebelum tengok pekerjaannya baik, gerakin tangan apa lagunya. Capek. Baik kalau begitu tengok kawannya. Ci. Menjadi seorang mandor di rumah Pak Lurah Dul Hamid emang enak-enak susah. Ah, baik, sebelum tengok pekerjaan kir pendapat apa lagunya? Ini dia si jali-jali. Sayang sayang, lagunya enak buat tiga kali. Ini dia si jali-jali. Sayang sayang, lagunya enak buat tiga kali. Capek sedikit tidak peduli sayang, capek sedikit tidak peduli, asalkan tuan senang di hati. Jali-jali, ini lagunya sayang, jali-jali ini lagunya, matanya jeli jauh rumahnya. Capek juga ya. Ah, baik, tunggu kawannya. Swallow. Bang! Bang Mandor! Hei, Buset, budek kali kupingnya ya. siapa lu? Ini gua Kiran. Kiran siapa? Kiran, Bang. Orang Rawa Blong. Oh, Kiran anak Roblong. Iya. Minggir, gua mau keluar. Iya. Bang, Kiran. Hati bingung kena diguna, sayang disayang malam. Siapa lu? Lu siapa? Lu Kiran. Lu datang ke rumah tangga gua kenapa lu kasih gua keluar? Baru pemanasan lu udah ngerubin gua aja. Lah, lu datang ke rumah tangga gua nggak pernah lu kasih bekalan. Kasih gua makanan. Bang Mandor, Ya, lu kan masih inget gua. Lu udah lama gak ketemu gua mau tes pendapat lu gimana hebat lu. Oh, jadi lu mau tes pendapat gua? Iya. Eh, Kiran, tujuan lu kemarin mau ngapain? Tujuan gua datang kemari, pasti lu belum tahu. Gua mau nanyain soal pekerjaan yang di rumah Pak Lurah Dur Hamid. Oh, jadi lu mau nanyain pekerjaan di rumahnya Pak Lurah Dul Hamid? Iya. Eh, sekarang gini, Kiran. Kenapa? Gua nggak butuh lama-lama di sini. Hari ini juga kita berangkat dari rumah tangga gue. Kapan hari kita berangkat? Hari ini. Ayo. Kawalan teman. Ini Udah lame kerja di juragan, di lurah. Lama saya kerja di lurah. Mau saya mah gaji itu harus naik. Kagak naik-naik. Ada orang tuh. Iya. Juragan mah orangnya kagak baik-baik amat. Ya, minta gaji, dikasih gaji. Mending gaji apaan? Iya. Apa? Kenapa? Itu juragan. Siapa? Juragan. Juragan lagi. Aduh, namanya juga udah aki-aki. Iya. Lurah. Lurah. Iya. Kenapa? Lurah Medet itu. Siapa? Itu lurah. Lurah. Iya. Kenapa? Lurah sebelah sonoan itu. Kenapa? Saya minta gaji. Kagak digaji-gaji. Siapa? Lurah. Kenapa? Wah, banget sih. Oh iya dah. Lurah. Oh, lurah ya. Iya, lurah. Deh. Ki, pelan-pelan Ki, napas udah Senin Kemis. Nah, iya itu. Ya. Mana? Ini mah rokok. Alhamdulillah, saya nggak ngerokok. Oh, jadi Aki kerja? Iya kerja, Ki. Bukannya udah pensiun. Loh, pensiun bagaimana? Udah lama deh kerja di lurah. Udah. Oh iya dah. Udah lama saya. Dari turun temurun. Oh, turun temurun. Iya, kakek saya, emak saya, buset. Bapak saya. Udah berapa abad tahu itu? Wah, nggak iya. Sampai sekarang saya tuh masih aja jadi pembantu. Oh, Aki jadi pembantu. Iya, pembantu. Iya, pembantu rumah tangga. Oh, pembantu rumah tangga. Iya. Emang Aki punya nama? Nama ada, nama saya. Aki mah punya. Siapa? Namanya panjang. Oh iya deh. Nih, dengerin ya. Oh, namanya panjang. Iya. Coba dah. Nih, Yamon Andian Gresti, Pala Kereta, Sabda Alam, Bebas Pajak. Tuh nama Aki. Panjang amat. Panjang. Ya ilah. Kayak punya tukang keromong. Panjang. Iya. Ini siapa lagi nih? Gua tendang juga nih. Pegangin kita. Pegangin ya. Iya. Aduh. Hati-hati di jalan mama. Hati-hati ya. Ya udah ya. Awas, ada jeblosan. Anak siapa tuh? Minta duit, mama minta duit. Minta cucu, minta cucu. Aduh. Orok lewer ini orok. Orok. Pengen apa, Dede? Minta duit buat beli rokok Samsu. Wah, tak duit. Hei, tak duit. Mau minta sama Pak RW Yasin no. Oh. Beli apa lagi, Cayang? Mama. Apa Cayang? Itu siapa, Mama? Ini Mamang. Itu yang di dekat Mama. Yang di dekat Mama. Kulitnya udah pada kendor. Wah, aki-aki, ganteng, aki-aki ganteng. Tuh, dedenya tatap tuh. Ya, mau minta apa? Ciluk. Mama, beli uduk. Beli uduk. Ntar pagi subuh belum ada uduknya, belum matang ini mah. Pengen apa lagi Cak ya? Pengen beli sepeda listrik. Aduh. Ada orang minta sepeda listrik. Gue jitak juga lu. Itu jelek. Medet banget dah. Oh, ini mah metik. Ini. Nih, anak saya tuh cakep. Ya. Masih kecil, masih baik, masih digendong-gendong. Biar gini-gini kayak ini keturunan lurah. Iya, keturunan alhamdulillah orang kaya. Nah iya, biar begini-gini biar bapaknya depak mukanya. Tetep aja anaknya bakalan Cakep ya. ganteng ini, cakep itu. Pengen apa lagi, Cayang? Pengen nenen. Mama, mama. Apa Cayang? Apa Cayang? Apa Cayang? Apa Cayang? Anaknya berisik banget ya. Kata kemarin mewek. Weh, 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 weh. Mama, mama. Mendingan mama open BO. Mana suruh open BO? Wah, anak kurang ajar nih. Oh, enggak, bukan anak kurang ajar nih. Lantar bapak lu ngenenin sama siapa? Nah. Biar kebeli sepeda listrik, mending mama open BO. Mana suruh open BO? Udahlah. Jangan nangis, jangan nangis. Cepet, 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 cepet. Diem. Nih, anak dilempar-lempar, palanya pecah itu. Ya. Lu udah nyuci piring? Yeh, atau ada gak mamang yang cuci piring mah masa saya? Udah, saya udah. Nah, kemarin saya lihat itu kebun belum digunting-guntingin rumputnya. Wah, udah. Oh, udah beres? Belum, dibakar. Dibakar? Iya. Wah, ntar yang ada pencemaran nih kalau begini. Pembantu bukannya mencontohkan sama warga. Mang. Iya. Biar gini-gini gak saya dilihat orang, dihormatin orang. Apapun ceritanya suami saya ini lurah. Jadi sebagai keluarga di dalam rumah tangga lurah itu harus mencontohkan. Iya. Bukan berbuat yang kagak benar. Gue baru inget nih. Nih. Lurah istrinya. Udah nyonya. Udah semua saya cuciin. Dari ujung kulon sampai ujung wetan. Pokoknya saya udah sapuin. Bagaimana ya, nyanyi ini enggak? Aduh. Mana banyak orang. Nah. Ya. Nih, lu kan pembantu. Ya. Nih, ngepel. Udah nya, lihat aja bersih. Ini udah bersih. Udah. Ya, alhamdulillah kalau udah bersih mah. Oh no, saya lihat bak mandi masih kosong. Bukan yang mandi. Iya dah. Ya. Udah juragan. Tuh, baunya mah bau laki saya ini. Iya emang. Yang muka, waalaikumsalam. Yang mukanya depan. Waalaikumsalam. Ini laguan amat aki-aki. Astagfirullah. Papa. Ya, bentar-bentar. Lu itu ngapain bawa gituan? Hah? Gak tahu dia dempel. Lu mah bikin malu-maluin gua aja. Pa? Gua sebagai lurah lu harus aduh, bener dah ah. Iya lurah. Buka. Aduh, Pak, itu pembantu kita kerjanya nggak benar tuh, ya. Pak. Saya buka. Ki. Gua ini lagi namanya keliling warga. Gua pengen lihat warga, masyarakat gua bagaimana makmur PKK. Gua harus mencontohkan sebagai jadi lurah, harus mencontohkan bagaimana baiknya untuk buat warga. Iya, biar warga seneng. Tadi lu bilang kata bini gua, lu kerja kagak bener. Kata siapa? Emang kenapa? Nah, coba itu namanya pembantu bisa ngebalik-balikin omongan majikannya. Maksudnya? Lah katanya rumput suruh dibakar. Ki, yang dibakar itu bukannya rumput. Lu yang gue bakar. Yeah. Yang namanya rumput. Gue sebagai lurah pengen lihat yang namanya warga gue, kampung gue itu indah. Bohong. Lu potong, masukin dalam karung, kan ada lembaga kebersihan. Iya. Harus lu contohin. Bohong. Jangan kayak begitu. Enggak, Pak Lurah. Naik apa gaji Papa. pengen. Nah, Ini ngomong-ngomong kok Mang Centeng kita udah lama ya nggak dateng-dateng ini. emang dari kemarin Saya udah gue tunggu-tunggu tungguin. dari kemarin kok belum nyampe-nyampe juga. Ya. Gue padahal sebenarnya gue ada urusan juga sama dia. Selama ini emang gue lagi tunggu-tunggu. Ngomong sama katanya izinnya 2-3 hari lah, ini udah sebulan belum dateng-dateng ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, panjang umur ya. Panjang umur ya kayaknya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lihat tangan lo. Pak Lurah sehat, Pak Lurah. Alhamdulillah. Aduh, Mang Centeng. Iya. Mandor. Alhamdulillah, mandor. Dari Ya mana Allah, lu aja lu? kabarnya bagaimana? Belum datang juga. Hah? Hah? Kabar bagaimana? Sehat. Ya kan kemarin lu minta izin sama gue pengen ngeliat tengok rumah istri lu. Iya. Ya gua kasih. Cuman jangan lama-lama ya. Jadi begini Pak Lurah. Bagaimana? Ibu Lurah. Saya ke rumah Bang Mandor. Tujuan saya ke rumah Bang Mandor pasti menanyakan soal pekerjaan saya yang di rumah Pak Lurah dan Ibu Lurah. Kebetulan. Bukan kebetulan lagi, emang gua tunggu-tungguin dan gua harap-harapin lu datang. Iya. Ngomong-ngomong lu dari perjalanan capek tak kagak? Apa sih? Buset nih aki-aki. Iya. Tak dulu. Iya, bikin kopi dah. Iya. Bikin kopi ya. Halo. Ah. Gua belum ngomong dipotong aja. Ya, bagaimana? Gimana? Bu. Ya, Pak Lurah. Ya. Saya kan perjalanan jauh nih. Ah. Haus juga saya perjalanan yang jadi pengen butuh dibeliin minum yang kopi. manis-manis gitu. Iya. Ya, ini sekarang begini. Mau saya sediain kopi? Mau Bu Lurah. Bikinin dah. Ya udah. Gimana Pak Lurah? Saya sediain kopi emang ya? Iya. Iya, kita sambil istirahat. Iya, Bu. Katanya gitu. Iya. RT Muhammad. Bos Helmi, buat Bos Helmi. Bos Helmi, Bos Main, Mama Anita. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang. Teranglah sekali. Asik, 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 asik. Buat Bos Menyon. Asik, Bos Menyon. Babe Mari. Say. Buat Opa Juni, buat Opa Dayat yang punya kampung baru. Yang punya kampung baru, Bapak Juni. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang Bapak Juni. Teranglah sekali di kota Surabaya. Bapak Dayat, belum berapa lama saya duduk dengan bimbang. Datang RT Muhammad, itu dia orangnya. Bang Juni, mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Bang Jamal, satu taksi rame-rame sorak-sorak asik. Tanjung Perak. Terima kasih buat Bang Jamal dari Sanggar Seniman Bebas. Iya. Boleh ikut. Baik. Bawa kita keroncong kriuk, jangan lupa bawa anggur Bos Jamal. Buat Bos Jamal, habisin dong. Asik, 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 asik Bos Jamal. Terima kasih buat Bang Jamal. Bang Jamal itu dari Sanggar Seniman Bebas. Hey. Yang dari sebelah kiri Kata ada rekan-rekan kami seniman Betawi, ada Bang Mandor, ada Bang Dimas Jombang, ada Kentung, dan Buat Bos Jamal. Terima kasih. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Pak Muhammad, belum berapa lama RT Muhammad dengan bimbang datang kawan saya, itu dia orangnya. Pak Muhammad, mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi RT Muhammad, nyawer lagi RT Muhammad. Tanjung Perak, tepi laut. Bapak Duni, siapa suka? Bapak Duni, boleh ikut. Ayo Pak RT Muhammad, bawa gitar keroncong tiup. Jangan lupa RT Muhammad, RW Yasin. Udahlah kelamaan. Udah Bu Lurah. Kelamaan lah. Ini yang ngomong-ngomong yang bikin air mana ya? Ini kacung mana kacung nih? Kiran, Lurah suaranya enak juga. Kenapa nggak jadi artis? Bu Lurah aus ini kita nggak nyampe-nyampe air ya. Udah Kacung. saya seduhin itu kopinya. Iya mana ini si kacung tuh? Cung. Cung. Ah. Tadi udah dibeliin kopi tuh sama Bos Jamal. Heeh. Ya tadi Bang Jamal Lindung dari Sanggar Seniman Bebas tuh, Iya. Bos. Terima Terima kasih yang kasih buat ya. negara mudah-mudahan berkah. Amin, amin, amin. Iya. Jadi bagaimana nih? Ya udah. Kalau emang Mang Centeng udah datang, Papa ngobrol dulu ya yang namanya sama Nih, gini, ya. mending lebih baik kan gua habis cari jalan ya. Kalau apa ke kampung. Heeh. Tolong dong siapin gua buat kopi ya. Ya. Gua ada urusan dulu kan sama Centeng sama Heeh. Mandor. Ya. Ya. Udah. Bang Mandor. Sini Bang Mandor. Deket saya. Gimana Bang? Jadi begitu. Ya. Singkat cerita tadi kita bicarakan lagi untuk mengenai saya menengokkan satu pekerjaan di rumah Pak Lurah. Terus lantas gimana? Pak Lurah yang udah bertahun-tahun menjadi seorang lurah yang saya temenin begitu lamanya. Bener. Gini, Gimana mungkin? kan kemarin itu gue juga dibilang, Iya. gue bakal nungguin lu. nih. Heeh. Kebetulan semalam gue bukan apa-apa, Kenapa? Kiran, Bang Mandor. Iya. Gue punya firasat buruk Maksud yang Pak Lurah? selalu gue hadepin sama diri gue. Pokoknya selama ini yang gue bayangin itu gue selalu sebentar buruk. Oh gitu. Ya, sekarang gue kan udah capek nih Ah. buat udah keliling rumah apa kampung-kampung. Ah. Tolong dah ya, nanti pinjaran lagi. Gue mau ke dalam dulu, Ya. gue mau istirahat ya. Mhm. Kalau ada yang manggil gue, lu tolong panggil gua. Siap. Gitu ya. Ya. Baik, Pak Lurah, kalau istirahat dulu dalam. Bang Mandor, ini hari kita tunggu di rumah tangganya Pak Lurah. Tenang aja. Ada baiknya Biar apa Pak Lurah buruknya. istirahat. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Ada Pak Lurah. Pak Lurahnya ada. Ada perlu apa? Kasih tahu Pak Lurah, Dulatif ada di depan. Ada Pak Lurahnya? Ada. Ya, ada apa, Ndor? Oh. Pak Lurah? Ya. Lo tip. Bangku kagak ada ya. Sama siapa lu, Tip? Begini, Pak Lurah. Ya. Gua datang beserta kawan-kawan. Hah? Ini bisa gua bicara dengan duduk ini gua. Lah, justru itu nih bangkunya lagi di ke dalam ini nih. Tolong ambil bangku dulu, Mandor. Teng. Tadi pembantu yang buat dalam itu. Bentar. Gini Pak Lurah. Ya. Jadi lu masuk datang tujuan ke rumah tangga gua ada apa nih? Gua sama kawan-kawan datang ke rumah tangga lu. Terus? Bangku cuma satu doang, nggak apa-apa, duduk aja. Duduk dalam. Kedatangan gua beserta kawan-kawan sampai nih, Pak Lurah. Hah? Gua pengen nagih janji yang pernah lu ucapkan kepada gua. Oh, maksud lu itu yang datang ke rumah tangga gua cuma itu dia. untuk nagih doang. Nah. Oh, gini tuh. Bukan gua karena gua lupa atau hal apapun. Semenjak gua jadi lurah di Majalengka, gua lagi ngurusin masalah warga gua. Jadi maklumin aja, sebagai gua jadi lurah harus fokus juga gua ke warga gua. Hei lurah. Ah. Duduknya lu menjadi lurah daerah Majalengka. Betul. Lupa lu atas perbuatan siapa? Benar, itu gak bakal gue lupain. Kan atas perbuatan lu sama diri gua. Betul, karena itu perbuatan kita yang udah direncanakan. Berarti yang tadi lu ucapkan itu jadi penyebab lu udah kagak sampai ke rumah tangga gua. Mohon maaf, Tip. Yang tadi gue bilang, gua ini lagi sibuk. Masalah ngurusin warga gua. Lu harusnya ngerti dong, paham. Oh, jadi lu ngurusin masyarakat lu? Iya. Lu pikir gua bukan masyarakat lu juga? Ntar dulu, Tip. Masalah lu bukan masalah yang harus gua laksanakan juga, Tip. Lurah, bukan perkara ke situ lu tahu. Iya. Lu kan seorang pemimpin, lu udah ucap janji kepada gua. Andai kata hari itu lu duduk menjadi lurah, lu menjamin gua berserta kawan-kawan. Apa lu lupa? Lu nyuruh gua berserta kawan-kawan buat bersembunyi di hutan Cialuk, lu tahu? Betul. Tapi kenapa lu sekarang seperti itu? Tip. Bodohnya lu sampai pinternya itu karena gua, Tip. Gua tahu. Lu lebih baik ke dalam dulu. Begonya gua lu yang ngedidik. Pinternya gua juga atas perbuatan lu. Betul. Tip. Lebih baik lu ngikut gue daripada lu ngikutin masalah kesesatan lu. Apapun lu yang lu mau jabatannya bakalan Gak gua usah kasih. lu bicara di hadapan gua seperti itu, lu tahu. Gua udah kepalang basah ngebelain lu duduk menjadi lurah. Tip, lu dengerin gua. Gua didukung emang karena perbuatan lo. Tapi di sisi itu juga gua karena warga gua dan juga RT Tapi Robi. kalau bukan gua berserta kawan-kawan, lu kagak bakalan duduk menjadi lurah, lu tahu. Mohon maaf, Tip. Lurah sebelumnya. Pagi menjadi lurah, siang mati, siang menjadi lurah, sore mati, lu tahu kan? Betul. Lu bersyukur lu sekarang menjadi lurah. Mohon maaf, Tip. Duit hasil pemerintah daripada gua ngasih ke lu, lebih baik gua ngasih ke warga gua. Lu menjadi pemimpin omongan lu manis. Enggak, Hari ini lu ucap janji, besok lupa. Kagak pantas lu jadi pemimpin, lu tahu. Tip, mohon maaf. Gua udah masuk ke jalan yang kebenaran. Lebih baik lu ikut gue, Tip. Gua kagak bakalan ikut lu. Sampai kapan lu nggak ngikut kesadaran lu? Lu nggak usah ikut campur urusan gua, nggak usah berdakwah di hadapan gua, lu tahu? Hah? Tip. Kalau lu masih bersikeras, gua tetap minta jatah gua. Lu mau ngasih apa kagak? Terus terang, Tip. Oh, jadi lu kagak mau ngasih? Gua nggak bakalan kasih sepeser pun, lebih baik gua Lu ngasih bener keluarga lu nggak gua. mau ngasih? Kagak. Lu masih sayang sama nyawa lu. Majalengka bukan Bukan gue. malaikat maut yang cabut nyawa lu, tapi gua, lu tahu. Bagaimana ku tidak lidi? Hey! Disayang, disayang, lidinya patah di dalam dulang. Bagaimana ku tidak lidi? Wah. Aja mundur aja wedi sirarai. Kang bumi ingkang bukit pewayangan baca aji uji dirimu sendiri. Iya, awas Rai, hati-hati Rai. Saguru ilmu aja mengganggu. Hampura, hampura. Iya. Iya. Lawan Rai. Hampura, hampura. Saguru ilmu aja mengganggu ingkang bumi jagat pewayangan. Puyumu buktina mundu jaya kumantra dina tarang bintang jodi harap siap bibir lagi garap siap. Maka welas makasih. Lawan Rai, awas, awas, awas. Iya. Jampe pemakai ilmu penemu doang ke bawah. Mandik raja tutup sari balik raja cabang bayi teh putih asal menyan. Sowo. Iya, awas, aja Rai, aja mundur Rai. Panjak seni, hampura. Soibil wilayah, wayang mana? Lawan Rai, awas. Panjang seni, panjang, panjang, awas. Ingkang bumi jagat wayangan. Awas. Lu masih berkeras. Kagak mau ngasih jatah gua. Gue bilangin berapa kali sama lo. Gua nggak bakalan kasih sepeser pun. Adi lulun mani mayan, padilah cerai tangkai ladanya. Aligung ada ali diguna, aligung ada ali diguna, siri digono makanan nyonya. Aligung ada ali diguna, sayang disayang siri di gunung makanan nyonya. Hati bingung karena diguna, hati bingung karena diguna, diguna ada sama yang mana. Mandor. Iya. Lu pas gua Senin Kemis. Mandor mana mandor ya? Oh, iya, sebelah gua. Iya. Emang ada kejadian apa ini sampai berantem begini? Tunggu sebentar. Ini urusan Pak Lurah, Bu Lurah. Gini kira. Gimana iya. Centeng, mandor. Iya. Ini perasaan gue nggak bener-bener nyata. Apa yang gue pikirin semalam bener-bener terjadi. Gue tahu waktaknya si Latif. Gue pengen mohon sama lo. Lantas mau gimana? Lo udah gue anggap saudara gue. Makanya gue jadiin lu seorang centeng sama mandor. Iya. Gue nggak mau tahu. Jangan si Latif sampai-sampai ngacak kampung warga gua. Gua pengen mohon nama lo, tolong jagain kampung gua. Paham lo? Ya. Bini. Lu lebih baik lu jaga anak lo. Jaga anak kita. Selamatin anak kita. Bener-bener perasaan gua udah kagak enak. Biar gua berani juga. Ya udah. Ya, gua mohon sama lo. Biarin gua nanti sama bini gua di dalam masalah ngurusin rumah tangga gua. Gua pengen minta lo jaga nih kampung gua. Jangan sampai kampung Majalengka diacak-acak sama dia. Karena gua tahu wataknya dia. Paham lo? Baik. Centeng, gua istirahat dulu. Iya. Teng, tugas kita sekarang agak berat nih. Iya. Kita ngamanin di kampung. Jangan sampai pasukan Latif datang kemari lagi. Urusan kita semua nih. Iya. Sekarang kita masuk ke bentengan dulu. Ayo. Sekarang kita istirahat dulu. Hei, anak-anak. Gimana, Bang? Begini, hubungan Dul Hamid belum bisa dikalahkan. Begini, kita sebagai laki-laki rambutnya pendek, langkahnya panjang. Betul. Acak-acak kampung wilayah dia. Pokoknya gua kagak ngerti. Sekarang lu pergi sekarang. Kita acak-acak kampung. Acak-acak wilayah dia udah terlanjur basah. Kita cari orang. Berangkat. Raisa, centeng muda asli Kemayoran. Baik, tidak kurang tidak lebih satu ingatan dua pikiran ingatan Raisan. Tengok pekerjaannya, kir pendapat apa jadinya? Bagaimana ku tidak ini? Sayang sayang ini tidak Bagaimana ku tidak ini patah di dalam tulang. Bagaimana ku tidak sedih Bang Nyondeng. Bagaimana ku tidak sedih sedang bercinta di dalam tulang. Jali-jali beracungkan, jali-jali beracungkan. Cukup ingatan Raisan, tengok pekerjaannya. Kenapa? Pok, sehat ya? Alhamdulillah. Kalau sakit mah di rumah, nggak nonton lenong. 3 tahun jadi jongos pembantu. Gajinya kagak. Ngusap aja ngusap. Diusapin pantat panci mulu. Penggorengan. Kali-kali. Pantat wadon usap-usap panci mulu. Dangdang lagi, dangdang lagi. Juragan, punya juragan ganteng. Pelitnya setengah mampus. Teman-teman saya mah udah tinggi kerjanya. No, di kampus mercu katanya. Bang, kerja di mana? Mercu 3 lantai. Ngapain bang? Teman saya kerja. Taunya ngecat. Saya pikir bang jadi orang gede. Taunya ngecat doang. Saya 3 tahun begini-begini aja. 5.000 kagak naik. Gocap lagi, gocap lagi. Kenapa? Gaji. Gaji kenapa gaji? Kagak naik. Kagak naik. Kagak. Statue, oh bukan. Lah bukan mas. Oh bukan statue. Habis ini siapa? Ini Tomse. Oh Tomse. Iya. Siapa? Tomse bang. Siapa? Tomse. Siapa? Tomse. Oh iya dah. Ini apa emang? Ngapain di mari? Di mari? Iya. Lagi nyuci-nyuci saya, bersih-bersih. Bersih apaan? Lah ini kaca saya bersihin. Kaca. Kandang kambing saya bersihin. Mana kandang kambing? Mana? Belah sono. Belah bekulon kandang kambing. Yang mana? Itu belah kebekulon kali itu. Siapa? Kambing bang. Ini abang namanya siapa? Oh Tomse. Tomse. Nama. Iya. Oh kata abang tuh. Iya kata saya. Namanya siapa? Bang, Tomse bang. Coba sekali lagi, siapa nama lu yang jelas? Siapa? Tomse. Itu giginya maju itu. Giginya maju. Maju? Iya. Bagaimana? Tomse. Bukan. Oh bukan. Bukan. Iya, habis siapa? Ya kalau kata orang mah Tompel. Oh si Tompel. Begitu orang katanya mah bilang mah. Oh si Tompel. Iya bang. Iya. Kagak. Lah ini centeng kemanain ya? Udah situin kopi, rokok, orangnya kayak ada. Tuh, awas. Nona. Non. Mau kemana, Non? Nona saya cantik banget, bule rambutnya. Iya, orang-orang mah bilang no bulenya asli. Guru-guru saya sebelah kiri nih, alhamdulillah senior saya semua nih. Ya, luar biasa. Iya nih. Sehat ya Bang Guru semua ya. Dikasih berapa? 200 itu. Gope. Oh, gope ya. Iya no. Ada Bang Endai. Ya lah, teman saya semua lagi. Saya malu jadinya. Nona. Iya. Apa Nona? Ngapain, Mas? Itu tadi. Lagi lihat-lihat kebon. Lihat kebon. Kebon. Kebon diliatin. Lah, kebon kalau diliatin mah enak, apalagi kebon yang baru. Luar biasa. Lu bukannya kerja. Ngapain? Lu di mari ngapain? Liatin kebon. Liatin kebon kerja. Kalau ikan udah lu kuras belum? Udah dikubuk sampai kering. Airnya? Kering. Iya airnya. Keringet saya kering. Maksudnya begitu, bukan airnya. Lu nyapu udah belum? Kerjaan rumah, gua denger lu ngoceh aja di luar. Gimana kagak mau ngoceh? Kan Nona tahu sama saya. Apa? Babe, Nona tuh nggak naikin gaji sama saya. Ngomongin gaji melulu, emang lu kenal baju cakep dari siapa kalau bukan di sini? Iya ya. Emang lu kenal nasi putih di mana kalau bukan di rumah gua? Lah, iya. Atuh gua mungut lu lagi jadi gembel. Segitunya? Iya. Saya. Jelek. Jelek. Sampai segitunya. Jelek dia mah dulu ini. Lah jelek-jelek ya buat sini banyak nasir sama saya nih. Mana? Paya demen. Ada. Lah itu paling nonton saya. Coba kalau saya jelek nggak demen, nggak ditonton saya. Bang Guru tuh ada guru saya. Siapa? Madi Sueb tuh. Iya. Bang Guru saya tuh lagi nonton aja. Lagi ngerogoh kantong. Lah gatel kali pantatnya. Kantong. Iya. Ini ngomong-ngomong masak udah belum? Udah. Masaknya nasi. Nasi apa? Jadinya beras. Aduh di mana-mana mah beras jadi nasi. Lah bagaimana kagak masak nasi jadi beras? Apa? Orang airnya kagak, gasnya kagak. Ide, air mah ditimba, Pel. Siapa yang mau ngangkatin? Loh iya, lah saya tadi. Saya semua ya. Lu kadang-kadang ngejelekin emak gua lu ya? Siapa bilang jelek? Gua potong gaji lu nih. Yang jelek. Iya, Lu. emak. Yang jelek lu. Lah ya yang nona mah yang cakep. Iyalah. Ya, elah. Nah, lo. Datang lagi aja. Gue mau norong sini aja. Mau kemana lu? Sini, Ngapain di situ? sini lagi. Nah, lo. Mau ke sini. Ya. Nona bukannya belain saya. Atuh ngapain lu nggak belain lu? Kemarin lu ngegodain gua. Godain bagaimana? Kan Nona sendiri, saya sendiri. Saya tuh godain. Iya, lu ngegodain gua. Katanya anak juragan saya cakep banget. Lah gimana kamu cakep? Emaknya cakep, Oh. babanya ganteng. Loh, ada maunya. Udah pasti. Ya, Iya. kita naik gaji. Naik gaji. Naikin lu. Naik gaji kita. Bilangin ya, bilangin. Lu kerja udah bener belum nih? Udah dilapin belum lu? Ntar Udah. diomelin sama lu. Dari subuh dilapin, subuh dari subuh. Lama ampun. Lah bener dari subuh kita lapin. Gua nggak sanggup. Nih. Lu udah bebenah? Udah. Tuh. Dari tadi juga di depan ngomong Mak, bohong. Dia nih katanya, Mak jelek banget katanya juragan. Katanya juragan saya pelit. Katanya juragan saya mah ya, saya nggak dikasih makan katanya. Yeay, bohong, bohong. Nggak ada. Enggak, lu mah bohong aja di mari. Lu tadi ngejelek-jelekin guanya Iya, malah gua. katanya nyonya saya juragan saya jelek. Emang iya? Nggak botoh katanya. Bang ini gimana bang? Ini ada apa rame-rame? Ih, Pak, dia ngejelekin bapak. Katanya Sini, Tompel. bapak jelek. Woi, Lu rame banget pagi-pagi. Kerjaan emang udah rapi. woi. Udah, Apa yang udah? Udin. Perutnya belum. Pagi-pagi tuh beberes, kebun, sapu halaman. Gak usah Udah ngepel juga. nyanyi, Udah. ngoceh. Udah begini. Tuh. Begitu. Kata Nona, ngapel begini tuh. Lu bagaimana? Emang lu benar jelek-jelekin gua? Hah? Oh begitu. Bukan begitu, kata Nona. Kalau mau naik gaji, bilangin. Sama nyonya katanya, nyonya cakep. Tuh. Gak ada gua denger lu mau ngomong gitu. Coba, coba lu jelasin. Ayo coba. Apa? Kabur. Kagak bener nih bang. Emang. Ini ngomong-ngomong, centeng kita kemana nih udah 1 minggu si Aduh, Barnas? tahu nih bang. Nggak kelihatan. Modelannya gimana sih? Abang punya anak Giliran buah. dibutuhin, Nih. kagak ada. Lagi dibutuhin kagak ada. Tuh, Udah tahu di sini banyak. Coba dah lu ngomong bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu kemana aja? Yang namanya saya punya bini di kota. Rasa rindu telah terobati juragan saya 1 minggu pulang ke kota. Terus? Dapat kabar baik. Alhamdulillah bini saya melahirkan. Oh, alhamdulillah. Rupanya lu minta uang ya? Enggak. Enggak begitu nyonya. Walaupun memang nyonya juragan, walaupun saya di sini sebagai seorang centeng ataupun keamanan, saya tidak akan memberatkan nyonya dan tuan sebagai juragan saya. Begini Barnas, lu kan udah 1 minggu, lu kagak tahu di kampung sini lagi kagak aman. Betul juragan. Banyak perampokan di mana-mana. Betul. Walaupun 1 minggu saya pulang ke kota, itu rasa khawatir saya yang namanya saya meninggalkan saya punya juragan itu tetap ada juragan. Kalau nggak ada lu, rasa nyaman gua nggak ada, karena nggak ada penjaga gua di rumah. Ini lagi satu. Dan yang saya pertanyakan begini juragan. Ya. Apakah selama 1 minggu saya tinggal ke kota, keadaan rumah juragan aman, tentram dan nyaman? Emang kemarin-kemarin ya masih aman. Beda begitu juragan. Kalau memang keadaan rumah satu pun tidak ada yang hilang, hati pun saya datang lagi ke rumah juragan dengan keadaan senang. Udah. Sekarang begini aja. Ya, Papi, apa? Apa lagi? sayuran udah habis. Terus? Apa lagi? Bahan makan udah habis. Nah. Nong mau beli handphone baru, Oh. Papi. Sengaja gua kumpulin lu pada-pada ya. Hari ini, pan mumpung masih pagi, gua mau ke kota. Ke pasar. Sekalian. Iya. Perhiasan lu kan udah 2 kilo. Masih aja kurang. Dipakai kagak? Pel, ambil tas. Mumpung masih pagi, Mau pergi. kita berangkat. Mau pergi, Pak Centeng. Persiapan dah, persiapan. Pak Centeng. Ikut semua. Gini juragan. Diajak Apa yang semua. namanya tadi saya dapat kabar anak juragan ingin membeli yang namanya perhiasan? Iya. Dan yang namanya di jalan rawan rampok-rampok dan namanya begal juragan. Apa salahnya saya mengiringi juragan ke pasar? Emang itu tujuan saya. Ya. Emang tujuan kita. Tenang aja. Portal kereta api Ini gua ngomong-ngomong beliin. nih. tompel kemana ini ngambil tas lama banget? Mana ya tompel? Yuk. Udah, hari ini kita berangkat. Baiklah begitu kalau juragan, biar saya iringin dari belakang, juragan silakan jalan di depan. Silakan. Yuk. Baik juragan di depan. Padi lolo sayang si padi maya. Padi lolo si padi mayang Bang Wira. Padi bacare Padi lulu si padi maya. Padi bejare saya tak keladanya. Sedang diturun sayang sedang disayang. Sedang diturut lagi disayang Bang Wira. Becare muda saya apa rasa? Ai warung bingung aduh sayang. Kalau warung lah bingung gedong sawangan. Beli bis mandi sepanjang hari. Beli bis mandi sepanjang hari Bang Wira. Aduh sayang sepanjang hari Bang Wira. Sedih menangis sayang sepanjang hari. Hati bimbang. Melayang bagai layangan. Hati bimbang bagai layangan Bang Wira. Sedih menangis setiap hari. Gambang kromong di pasar Minggu. Kalau ke Tanah Abang saya beli mujair. Bukan sombong sayang, bukan belagu. Bukan sombong, bukan belagu. Saya punya kebaikan. Hey, tarik anak-anak. Dari Jepara sampai Cianjur. Kalau pukul gambang sayang bertalu-talu. Saya kira Bang Wira orangnya jujur. Saya kira orangnya jujur Bang Wira. Tidak taunya bohong melulu. Dia nyanyi siapa itu? Nyanyi orang yang mana itu? Juragan, ini udah kita udah sampai pasar. Sampai pasar. Jadi begini Juragan. Biar saya tinggal ke belakang dulu, saya ngopi. Juragan silakan belanja. Pesan saya satu Juragan, tompel. Ayo, ayo. Apabila terjadi apa-apa, tolong sebut nama Raisan 3 kali, insya Allah Raisan bakal datang. Datang. Saya di belakang cuman ngopi. Intinya pesan saya seperti itu Juragan. Bang, aus ini saya. Mana uangnya? Ah, lu aja coba beli jalan sono. Masa gue yang jalan? Iya. Tuh. Bang, siapa itu? Lah. Bang, maksudnya apa bang? Mengadang-adang saya. Abang. Maksud abang mengadang saya? Saya mau belanja bang. Iya. Mana? Nggak tahu ini ngapa jadi? Ini pada mau ngapain ya? Hah? Hah? Bang, mau diapain bang? Hah? Saya mau belanja bang. Iya. Penting. Mau belanja bang. Narang. Berarti kalau lu mau belanja banyak uang dong. Ya udah pasti itu. Ya, ketawa. Ya. Hebat ya, saya baik bibit ya. Kalau lu banyak uang, Ya. yang gua yang ngamanin. Lah, lu siapa? Hah? Kok bisa ngamanin? Biar aman demi gua. Lah, centeng gua aja ada. Mana ceng? Ada lagi ngopi. Kenapa? Minggir lu. Apa kamu? Iya lu. Tompel, lu mules sampai situ. Sini. Lu pengen lewat? Mau lewat? Bisa itu kasih gua. Tas ini. Ya ini punya saya ini. Gini. Lu kalau lu mau pergi ke pasar lu serahin lu punya harta, lu tahu? Lah, enak banget. Tadi lu kagak mau ngasih. Lah kagak. Lu mau selamat apa kagak? Lah mau selamat. Sekarang kasih ke gua lu punya harta. Oh, gua dikasih gimana? Tetep lu kagak mau. Ya kagak lah. Anak-anak. Periksa dia. Masuk. Periksa terus. Ambil hartanya kawan-kawan. Bagaimana ku tidak lidi, lidinya panah di dalam tulang. Hei. Siapa lu? Gua. Ngapain lu ikut campur urusan gua? Lu duduk jadi apa? Oh, jadi lu jadi seorang centeng. Dibayar berapa duit lu sama majikan lu? Begini, centeng. Lu mundur dari hadapan gua. Tunggu gua di simpang 3. Hartanya lu bagi dua sama gua. Saudara, mohon maaf apabila saya berkeras. Saya punya juragan dibayar seberapapun sudah pastinya dia tanggung jawab saya. Centeng, asal lu tahu, tenaga muda lu masih dipakai, tapi kalau udah tua lu dibuang. Mendingan lu tinggalin majikan lu. Apabila mana jarum jatuh di lautan pasir tentunya udah pasti jadi. Hei, centeng, jangan bicara seperti itu kepada gua. Siapapun yang lawan gua, ngalangin gua bunuh mati lu tahu. Tentunya. Mundur lu dari hadapan gua. Satu langkah pun gua nggak bilang. Jadi lu kagak bakal mundur. Kali ini kita perang. Lawan. Thank you. Awas Rai, mundur. Hampura. Manik rasa tutup sari, balik rasa cabang bayi teh putih asal menyan. Iya. Lawan Rai. Hampura. Hampura warga Maruya sejabana. Iya. Kalau begini nada-nadanya, maka di teluk lautan ini. Kalau begini apa rasanya? Rasa di perut. Hei. Ampun. Suruh gua katakan. Begini lo akibatnya kalau lo kagak ngasih harta lo. Moncer! Ya. Kasih tahu gimana kejamnya kita rombongan galuh lo tahu. Bunuh mati dia punya majikan. Anak-anak, kabur! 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 Bang Dimas. Sedang dituduh, sedang dituduh, sedang dituduh. Saya minta maaf juragan. Saya tidak bisa menjalankan tugas sebagai seorang keamanan dengan baik. Menjadi seorang keamanan bisa digunakan dengan tekun hati. Terima gaji. Karena menerima rampok-rampok seperti tadi juragan. Tompel. Lebih baik kita bawa juragan ke malam, Tompel. Bagaimana? Bagaimana? Ku tinggal ini. Kalau ini patah babe mati, sedang cinta yang bilora. Lari-lari aja lu kagak bawa harta lu. Sekarang begini. Kita udah ada hasil. Sekarang kita pulang ke Kota Cialu. Yang lu cari kopi lainnya mulu. Dibilangnya sedot, tete nenek lu sedot. Tolong. Sekarang begini. Hah? Lu bertiga, ya. Kita pulang hutan Cialu. Hah? Karena kita udah ada hasil. Ya. Ya. Tetap bagaimanapun, keluar dari rumah, duit yang kita cari. Kita tukang jalan. Siapa tahu di perjalanan ada mangsa lagi. Ayo, berangkat lu sekarang. Baik, saya ingin saya punya anak buah, gimana sepak terjangnya? Sir. Wah, masih banyak penonton nih. Saya mau pantun dulu. Paling enak buah palem. Iya.